Pare Nestor, nasiputam no rimwar ni Manang Mele. Saan? At na kami inarabid ko iti likod ti balay itay. Apay aya marisalay. Awan nga rod manante amin ije balay. Kahit anya kumaita. No agrosere, matek. Adamat bagay may ijayan. Kastamat nga kanayon kat. Naimbag no saan nga reklamo ni Leia nga anak na. Anya ko matibibiyang da dya nga Leia. Haanmat nga kasya tibiyag datadta, no hangaga po kadana na ang kantatang me. Pinagadal da pakit din ni Lea. Iso nga rumbang lang nga agsubad datadta. Nang runakat nagrigat tibiyag. Naitangarod kahit nagrigat ti panagbiag. Inununam tumot ngamin iday tinakiasawa. Naimbag ni Melia, tauray kaskasanaw, nakalpas iti panagadal na. Wana taga po data kadana na ang kantatang me. Nagagat ngamin ni Manang Melay. Ta nagtrabaho day bayat ti panagadal na. Kontrabida kamat nga. Imbis nga siyak ti kakampim ta kumari na. Ngamhaan mat. Daya samat nga mele tayan ti simpatyam. Lay, bagbagak lang mo tagpaysaw marisalay. Adak manan Manang Mele. Nay, si ka magayam sale. Umunag ka Agyamanak Manang. Aywan, nag-ala ako na iti ikubag. Tanaimbag lang nga pang ikabilak iti groceries. Tane, awan man ang amin medyo balay. Nakita ngamin nga nag-grocery kakat. Ha? Nala, mapanak ko ni dya kusinan niya. Takita akno niya dagiti awan iti balay ta iso ti alak. Ha? Ni, apay nga haka nga hangay. Di mo samat kayat nga mapanak iti kusina. Ay, nisan mo't. Alaing kalatan ijay kusina. At daamin ijay tay pinalingkik iti kalman. Ne, hangka ko mga agrek-reklamo atan Laglagi pa Manang Mele. Amin nga datadta kanyam, gapu kadana ng kantatangko nga ng padakal kanyam. Nuhan nga gapu kanya da, han nga kastuti kinapintas ti biyag mo tadta. Alawanan ading ko. Mapan kan ijay kusina. Wan, jak malipatan day tasali. Nasaya at mat nga ruda. Nuhan mo gayam nga nalipatan. Tano nalipatan makat ipalpalagip kulad ta. Nanang, awan mo tandag iti grocery nga insimpak ni Jay Cabinet. Ultimo kape kan asukar awan mo tan. May samot adilata kan noodles di nabatin. Kwa nga minan ako. Imay ni antim asali dito'y itay bigat. Awan ka nung amin ti masapsapol da ijay balay da. Kat, dito'y balay tinaggroceryan na, nanang. Unay mo tan, awan pa imbati na. Kanayon mo't lakas tan tararamidan na. Ay, abuswan da tayo na. Ala, baybay amo na nako. Kat, kumusta tilakad mo? Ay, aywan gayam, adantay visak nanang. Inton umay alawas, agpasyudada kon. Urayak ti flight ko. Matuloy nga ruden ti panag-abroad mo, anak ko. Wen ananang, nagbayag kumat nga inururay da ito'y kat. Ay, madanaga nang runakat da kayo laang ti mabati dito Naimbag kumaano tsak amo ti ugali dagiti kakabsat mo. Amangan no nakarkaro nga abusuan da kayo. Awan pagdanaga manak ko. Kabaulak ti bagi. Awan pa nagtalag ko kadagiti kakabsat yun, nanang. Ne, nag-abroad mat gayam nila nga anak mo Manang Mele. Wan ading ko. Nabayag nga inururay na ti panag-flight na. No jak pa'y nakita dagiti impos na. Hangko pa'y amo nga nag-abroad gayaman. Umadu nga rod man nagti kwarta mamanang. Aywan, sponsoram tuman nga rod jay cake ti apukok niya. Ag-birthday nga mininton maminsan nga bigat. Ha? Kan may sakanto akadagi jamang nyawat iti blue bill niya. Amok nga doon ti kwartam. Karkarutad tatanapanan ija abroad ni Leia. Ay sige taibagaktukin ni Leia nga anak ko. Sapay kapampanaw na. Saan pa'y ang nagsweldo?
Imposible matano awan imbati na nga kwartam. Ada! Panawan na ka nga ron nga awanan. Adamot ngam adda ngamin pakausaran dayjay. Ne, may muta na kami sa matan. Ay naman ang mele. Nuhan nga gapo kada na ng kantatang me. Han nga pumentas ti biyag mo. Ala. Wunan ading ko. Siya kun ti makaamu iti cake ti apo kong. Kunjay blue bill na. Nanang, di mo't pinatawidan da kayo day di lolo kun lola iti sanikwa? Ay ngam gapo iti kinasugadur dya amam. Ay awanan. Nailakon di daduma. Dahito lang nagsaadan ti balay tayon tinabat-bat eh. Tay dagangay ang nagsaadan ti balay daan ti Meli. Impatawid na matlaang kadikadakwada day chay. Di mo't ampon ni Auntie Meli. Api nga inikanda pa'y laang ngay. Kat pinagadal da lang arudon. Ne, ay niya. Adda isingasing ko nanang. Nungay ilako tayo day to'y basit ang nagsaadan ti balay tayo. Ta ijay tayon balay da nga agnaad. Ay, Wey, mayat data nga suggestion mo. Maaddaan tayo pa iti kwarta nanang. Isudakit din ti agnumar iti day di adaga. Kat ampun laang mat. Adda nga taya kasuratan ako kwada day chay. Ni, awan matiam mo. Nasaya at no awan nanang. Tapno maaramid tayo ti kayat tayo. Nay, apayon ngay ading ko. Anya pa'y ngay ti pagnaadan nyo no inla ko yumutin tinagsaadan ti balayaw. Kat ito'y balayo amanang. Di ba dagaday di tatangkan na ng datoy? Impatawid na daytoy kanyak. Apay adaya pamanaknak mo. Ada kasuratan nga mangibagbaga nga bagim datoy. Naglawat ti tinawid yu ada kasali. Daytoy laang nagsaadan ti balay ti inted da kanyak. Ita, almanen yu pa'y. Ay naman ang mele. Urayan niya pa iti bagbagam, mayat kaman wanuhaan. Ito kami nga agiyan. Tanaila kon jay balay kandagame. Anya. Ay, sana rumbang ti kayat dama pasamak nanang. Inranada pa iti kawan ko ti kasta nga ramidan da. Gapo siguro tamo datob ngarak ti kayat dama pasamak no daak dita. Anya nga iti maaramida kanak ko. Kat adda pa yun dito'y tay daduma kagawaan da. Unay matan. Kat anya nga rupta ramidan da dita balay. Pagbalinan da kayo akatulong? Saan mo't siguro anak ko? Nabayag ako nga agtap-tapal iti kinaalas ti ugali da. Di da urayan na siyak ti mapunuan tamang ano. Nagrigat lang amin tag sa ukat. Ay naliya anak ko. Di nakpakadanagan dito oy. Adday ta kayo manan ngamin nanang. Kasala ka na yun timang mangag ko kada kayo. Nasingpot kay launay ngamin. Isungag lablabos da mutan. Andiyak kayat ngagnanayo ng kastater aramidan da kada kayo. Iso na sa isaya at numaylasin kayon kadakwada. Gumatang tayon itibukod tayo alote. Tapno sa andan nga almanan kada kayo. Auntie Meli, aglablaba kayo magayam. Iraman mo man mat nga ilaba to'y badumi kadagiti anak ko. Kantay badumutan ani nanang. Malmal pa sa kunjoy. Upat la apiraso ti linabaak. Sa nga gabsuon mo't tunday ta ipalpalabam kaanakan. Ne, ibagayo lang ang diyo kaya tadi kay mo't pilpilitan kat. Ay na. Nagbasit lang matdagita malabaan. Iraman mo kay din. Dato'y pa kubre ka makas kada punda. Iraman mo matan. Ay, tagtala nga malabaan dagita. Mano nga bulanan nga haan nga nalabaan. Sa balinta angot da. Ay na, sapay nagsakitan ti sikat ko. Ay na, nag-adumat nga pambarmon manang meli. Sige kay din. Sige Joy. Ibatim dagita lalaban ita. Naantim-tim mo. Entay jayan. Wala nang. Ay, unay matan ni Sally. Aging gaita,
kastalatan ti ugali na. Saan apulo sa nagbalbaliw? Malapay katkankwanan iti ugali ni Choy nga anak na. Hello, Nanang. Apa yan? Agmalmalam ajak mawagan ta cellphone nyo. Sigud mat ano umawag ak katsongbatan nyo adagos. Naglabaak nga main, anak ko. Kat manumat la piraso dagiti kawas yu alablabaan nyo ngay. Tay kurtina kan kumbre kama ipapalondri yu meten. Sana ya? Ay, linabaak dagiti mureng daan tim tadida ka numasang Anya? Ay nananang. Suruan nyo man matagkad-kad iti amin nga ipaaramid da kada kayo. Wan kayo mat nga minawan. No day bagada. Ampay man tawaga kida. Ay nasaanan anak ko. Gulo laang ti mapasamak no awagam ida. Siyak tumula ti pagsasawan da. Saadan tumanan isidir tinapalabas. Ay, agiyaman da taddaak di ti adayo. Ala, di kagdanan. Lumasin kayon to ni ti pagnaadan nanang. Manuabulan lang nga awanak, anda kayo mutan di tabalay ni Meli. Agnanad kayo mat kanuditan, Marisalay. Ay na, sular pay lang na dinanang kantatang datoy. Iso nga adda karbangan me Agyaman kay di atahan me nga pinagtalaw. Kasano ang mapatalaw yaw no isumat timang bibiyag kada kayaw. Ay nasalay. No isidir mo man ang tipanangampun na dinanang kantatang yuken kwa na ide. Nabayaga na nakabayad ni Manang Nelly kadakwada iti utang na anaimbaga na ka. Tay sukat nga raw tinakakaadda ng tartaripato kadananang kantatang yaw. Hindi bumakit kan lumakaydan. Ta nagtatalawan nyo kat nga raw manipon idinaala yung nagititawid yaw. Anya mat datangay bagbagamat pare Nestor. Ay na, naimbag kumaano jak amo ti pakasaritaan ti biyagyaw. Agtal na kaman mat. Man nakibiyang kamat nga kumpare. Masyanak ngamin ka ni Melay. Paggarawan man ngamin dagiti anak mau. Pagtrabaho mi da. Tapno makatulong damay. Sana dahi ta anak lang anak tararamidin da. Ay awan bibiyang mo. Hanga si ka timang pakpakan kanya da. Biyangot kamat. Nanang, awan mo tantay karatula ang nakapaskil dito'y abay ti balay. Di mat naka for sale day taalote. Wan nga road. Saan siguro na? Nagbabawi da siguro. Handa siguro nga ilakon. Sapay karaman di tatay, lote tayo nga ginatamda. Anya nga tati pa may anda dito'y solar da nanang. Adamat agdaldalos di na. Patakdaran da siguro iti building. Wano anyaman ita. Ay, awan ang tibibiyang ta ita. No anyaman taramidan da, tabagi damat tanti ginatangda. Sayang jay inla ko yung abalay tayo kung tilote anya nanang. Ay, kat insagis mo mat ngamin nga ilako. Di inlako kon. Wan nga rod. Ngamni, nakimus adagos tinaglakwan tayo. Awan pa'y pakakitaan. Ay, awan nga ruda. Swerte, jay kaarubangan ng ilakoan tayo. Tama balin na pa nga ilako itinangin ngena. Apay nga awan matlangan tinaloto. Anya tararamidam ngay Manang Mele. Nakailad ka matlat taytan. Ay napasensya kan ading ko. Tanima ding amin ti bagpagit. Ado ti linabaak idi kalman. Ay, sapay awan ti mailuto. Anya nga iti sidaan. Awan matinagyan ti rep. Diyak ngamin nasango ti nagpalingki. Ikanak iti kwarta ata siya kung ti gumatang. Iyala anak tuman nga rod ti agas ko ading ko. Tay pang sakit ti bagbagi. Wen, basta ada mabati nga kwarta. Nay, apayan Manang Melay. Kasta mo tanti lang Ay, pasensya ka na ano simbre kaklatan. Ta di kamot ngamin maure arumwar. Ay, Nestor. Masakit ka kaday? Mumuspos siyaw kamay. Nasakit ti bagbagi. Kan mabisi inakpay. Awan matan isali anapan nagpalingki. Ala, umay kan Manang. Ilugan ka iji tricycle ka. Ipan kan iji hospital tanay. Sa balin titsuram. Hello, Leia. Balasang ka.
Tata Nestor, agyaman nakiti pa ng tulong yung kaninanang ko Naimbag kayo pa'y. Taure ang kakaruba tayo lang. Adda pa nang isakit yung kaninanang ko. Ngam nagiti kakabsat na. Nangruna ka ni Auntie Sally. Awan pakibiyangan na. Awanan yaman na, balasang ko. Kuno ti doktor, ang nakaro kano abanog ti inam sa aking mapsod. Ay, kasta ka di. O sige, tamang ipawitak to iti pagbayad yun dito ospital, tata. Ala, sikat ti makaamaw, balasang ko. Kat kas ano ngay, amo niliya nga da kay to ospital. Imposible han nga agipawit dan dya iti busbus ang manang. Dakdak talam ati dawatam. Tapno damay gatang iti makan iti balay awan masidan. Awan nanti masapsapuli dya kusina. Unay kamutin sali. Dahil takadilaang tirantam dito ospital. Imbes ako musta takabsat mo. Dahil tamat kwarta ti ibagbagam. Katagpay sumati bagbagak. Nagpawit ni Leia iti kwarta. Hanggang imbayad ko dito ospital. Rumor ita ni Manang Meli. Katsi ka nga rin ti mangirwar kanya na pare Nestor. Uraga sawa kayo no agimbag. Na. Naganas ka ti panagniw-ngiwat na ita akabsat maun Manang Meli. Ala, pasensya ang lakuman, Nestor. Ay nga, no kabsat ko la siguro dahil dyan inarabis ka. Hello, Leia. Apay mat nga pag-isula nga bayad ni nanang mo dya hospital tempawet mo. Ninayunam ko mamatatap no aday gatang may kanan me. Pasensya kayon, auntie. Ngam awan utang ko na yung baganagam kada kayo. Iso adidak mandaran amang iti kwarta kada kayo. Na, kastanti pa nagsungsungbat mo kanyak. Gaputa naka-abroad kan. Kunamatlan na aday pampanakalmon. Auntie? Tapno ang mom niya, Leia. Awan sularte namid toy. Iso nga ag-awit kan. Tano makarwar ni nanang mo dya hospital kat awan ang tipagyanan na. Papanawan maid to'y balayan. Anya? Kasta ti kayat mo di sige. Kay taakman tila eyang yo. Nagawa na yun na panagpuspuso na itaasalay. Si kapay ti pinagtalaw na itabalay yung agina. Bayamo, Nestor. Awan tipig sa akon amakirin ni Kierpay kankwana. Kayat ko ti aginan na. Nalamanang. Ano sampay laang tagnad dito'y bakante asilid dito'y balay. Sana balay, taad na nagiti babae nga anak ko dito, yung mga sikasukin ka. Nakababain man, nga magyaman naklatan, Nestor. Ni Apo Diyos di mang supapak iti kinasayaat mo a tao. Pag naidan nga rodin ni auntie ngay nanang. Adda ka no yung balay da pare Nestor. Husto pa lang dya atap ko ka. Adda relasyon dagi dya nga duwa. Ha? Nga ta nanang? Ay na, haan na nga basta pag iyanan ije balay na no awan relasyon da. Adda limad nga relasyon dagi dyan. Leia anak ko, adakan. Nakigtot kayo anya nanang. Jak imbagbaga ti panagawid ko. Ta sigurado nga agpilit kayo manan amang sabat kanya. Katam mo ka marigatan kayo nga agbiyahe iti adayo. Ay nanak ko, aya, kailiw ka una yan. Ay, wari siyak kailiw kayo matan. Ni Tata Nestor ngay, ayan na. Awan dito'y balay da. Adda iti sabali alukar. Taijay ti ayan ti trabaho na. Dagiti la anak na ti adda dito'y balay da. Ay, kasta aya. Mala, rumar tayo nga rod nanang. Adda pa panan tayo. Sa dino anak ko. Nay, adda mo't gayam baruan na ipatakder abalay dito'y sular ti karo pa tayo. Apay ngay nga data dito'y anak ko. Di mo't nasaok idi akayat ko alumasin tayo iti pagnaagdan. Di adamot ten bukod tayo alote kan balay. Di mo ko na una. Nanang. Adda ginatang ko apaset ti lote ti kaaruba tayo. Diyak imbagbaga kada kayo. Takayat kayo asurpresaan. Anya,
Ay na, jaklaim pagarup, abalay mo gayam tinaipatakder dito yan ako. Anya balay ko. Balay tayo, nanang. Kukuha tayong daytoy. No kasta. Balay daman ang milidata balay nga naipatakdar ita. Una nang. Ne. Nakaurno nga rod ni Leia. Kat isuting gatang na. Kat, anya pa ngay. Una nang. Simang gaya mo nila ya. Kat anya nga rod dararamidam ngay. Rubwata mo na dagi dyan anak mo tamapantayo ijay. Baka ada pa sa rabo na kanya tayo. Nakababain sa mo nanang. Pinagtalaw yun ni Auntie Melly dito'y balay. Amang ano kagura da tayo. Ay haan. Apay nohan nga gapo kada lolo kan lulam. Napintas ayat ti biyag datad tangagi na. Day tatay saksak day ti panunot da. Simang patkamat gaya man Leia. Di ka pa'y nagparek na. Ha? Ayan nga'y dagiti pa sa lubong mo kanya, me. Ay, naunaan kami sa matan. Nag-adumat tinasabat mi nga karubangan nagapo ito'y. Imay da kano na kay Sarabu. Nag-adumat bit-bit da. Ayan nga ti para kanya, me. Auntie. Chocolates, ken sabon, ken toothpaste. Ang tapay bado yun dita kada insan. Agbibingay kayo na. Kanda ito sandal, auntie. Pagbagay yung laki tida ito Thank you Ngam, cash ngay. Ha? Ay, pasensya kayo auntie. Awan maitid ko cash. Adang amin nang usarak iti kwarta. Ha? Imot. Naka-abroad ka lang. Nagbalin ka matan nga imot. Saan kumabot akasta ti panagsasaom dita ka anakam? Maawatam kumamot ating ko. Naawan maitid na akwarta. Tada ka nga rin naggastusan na. Limasto kayo kit dia. Taging babak nang kayon. Nanang! Tulungan da! Maururang di balay tayo! Ha? Ay, di balay me. Maruram ka no? Ay, naawanan na kay mo santi balay tayo. Anya nga mente nararamedyo aya? Nagayayam iti apoy dagiti apo ko yun, nanang. Han mo gamin mat nga banbantayan na kita anak mo? Ay, anya ngayon tatati pagyanan tayo. Awanan ti balay tayo. Ala, agnaid kayo pailaang dito'y balay. Kabayatan ti panakaramid ti balay yo, sali. Ay, agyaman ak manang mele. Mabain ako mga mawan mat sa balay nga maasit kan me. Nagtatangsit mat dagi jay anak ti kakabsat ko. Handa kami kayat nga tulungan. Si kalang tiri kasingputan nga kabsat ko. Uray saan kayo apudpud no akabsat. Impatag kayo lagta, sali. Yeso at ikamadanakan. Tasidadaan aklata tumulong kada kayo. Itilikudan tinararamid jo kada kami. Day tangarod ti pagbabain ak launay. Nagsingpat kalata nga orekas jay tinararamid ko iti kalabas. Sorry, manang mele. Ala, napakawan kan ading ko. Katsapay lakuma, tagbalbaliw kan. Kasanumot ang makaturog da tao no kastoy. Nagringgor di ta kaaruba. Nagaduman nga tan tinaluko da itaba ket lusing. Tinasasawam manin bakit maturog ka kadilatan. Apay, di ka pala nairuam. Ken ado ti mangibagbagaan na laing ang mangagas ni Luseng. Kat kasanumot da taon ngay. Imbes akayat ko kumamot ti makainan na. Saan na? Ireklamok tuman kitdikin di kapitan. Anday ta ka manen pureng. Namin anukan anapan ka ni kapitan. Di ka lang babaeng. Di kapitan pa yan ti mauma di tarupam. Dakkel at tulong para kadagiti kalunggaran tayo ni Luseng. Gapo iti kinalaing na amang ngagas. Agyaman ka kiti tawan madi arikrik naam. Akas kadagiti makipilpila di ta nga agpapaagas. Isa di ka sumanaaw iti sana may parbang kontrakin kuana.
Nanang, agin na kayon. Ituloy yung bigatan ti mga sikaso karag iti nakapila di tarwar. Kaasi damat no agsubli damanan inton bigat anak ko. Sapay nagadayo ti paggapuanda. Kat talaga akastaa. Sumipngetan. Inton kon, adaman pakasarsaritaan yon kanina na puring. Baybayam ni nana mapuring. Di mo'y kaskaso. Awan matam mo kabasol ko kankwana. Ngamkasla nagdakkel tigura na kanyak. Nadlaw ko mo't daytan nanang. Sa anapulos sa mapumapan iti balay. Kano lumabas dita sango ti balay, nagtadam ti kusilap na. Wan nga rod, ngam baybayam. Di mo'y kaskaso. Basta saan laki ding agkabil. Anyat orasan, apay nga itakala ang asumangpat Glenda. Anday ta kamanin puring. Mumakiten ta anak mo. Kasano ang makaasawa no kasta. Wan nga rod dandan ni 30 titawan kon. Kaslapay lakin si ti panagkita yu kanya. Amok matar aramidag. Amok pa'y no anyater aramidam di tarwar. Amangan no adda kasinsin narak mo adimi amok kinitatang mo. Andan panunot ni Glinda bakit? Rumbang la makinobyo. Agtal na ka man matkardo. Diyak pa'y kayat amakinobyo ta anak ta. Dinto pa'y nakasubad kadata ng paadal kan kwa na. Oray matikas ta pa nagpampanunot mon pureng. Malaglinda anak ka. Inkamanganan ta nalpas kamin anangan. Nabsugak pa'y tatang. Ala, mapanak pa iti silid ko, takayat kuntagin na na. Apay, anyat orasan, di pa'y kadirimuar ni Glinda iti silid na bakay. Kat no itay ko pa'y nga iayaban, di nakmat ikaskaso. Amangan no nasakit tinagam nakin kan Di mo ko mga minunay istriktuan day anak ta. Mano atawon mo tayo na datati nagserserbyan na. Ikam ko mamay tigundaway na nga galiwaksay. Kat itulok mo nga raw ano asino laditan alalaki ti pagtinagan na. Bayam nga iso tag desisyon para iti bagbagi na. Nay, si kamot gayam lare baraw. Nay mga orasyo tata. Aywan, awatin nyo na ito eh. Kasangay ko nga minita kat nagluto ni nanang itibas sita pagsasangwan. Ada pa isuman di tata. Ay kait, agyaman abaraw. Umulag ka pa'y Saan tata? Taagdardarasak ngamin. Ada pa'y papanak. Kasta aya. Naimbag nga raw dasak tinaranaam dito'y balay. Tanong ni nanam apureng. Sigurado adi naawatan da ito impadigom. Wan nga raw tata. Nadlaw ko akas nakagurgura na kami ni nanapuring. Awan mo't ammo mi abasol mi kankwana. Ay, di mo ikaskaso dyan asawak barok. Talaga nga may nadakkel ti apal na dyan bakit kaninanang mau. Ha? Isa siya kaon, tagkit-kit daw iti dispinsa kada kayo nga agina. Lari barok. Na, apay akasla sa bali tiraman to'y masida lakay. Ay, saus. Apay alino katam na ita. Katimpaigid ko lang arudan. Kanan ti aso na ita. Napanglis na itan bakit. Anya? Oh, na ita suman ti kanam. Kena gitu yung nakaluban dito'y amakan. Tanay, mabisinak ko na yan. Ay, nabanlugak arimbuar. Nagimas mo't dahi ito asumanan. Sige, mangan ka lang. Bakit? Ibusam na ita. Taamangan mo, mabanglas. Mayat ti timpla na Man-mano ti kastoy kaimas ti suman. Ang nangalam di tayo. Agda nagisursur ang naglakaw. Saan alako na ita? Inted da. Sino nga'y tinangtad? Nilaray nga anak ni Luseng. Ay, apay nga itala nga yung bagam nga'y. Kahit apay aya. Maan, ano ko ma? Linuto ka na ni Luseng na ita. Amangan no adamot inlaok na dita. Madamdamag sakit kityan ko. Ay, tal na ka man matpuray.
Si makit ko man ati tiyan mi ka ni Glenda. Ngam saan may... Ne. Aguray ka. Kasla agsikal batan ti tiyan ko. Ha? Di mun tumangamin imbaga at agos no asino tinangtag iti daytoy. Anya ngay, agsakitan ti tiyan ko. Anay ko, anay. Bakit Luseng? Rumwar ka dita. Tasumbatang tinaramid mo kanya. Ni nanapuring da dyan, nanang. Napa yun? Hanyat mapaspasamak kang kuana. Si bakit ti tiyan ko gapo iti intedyo at raon. Kinamudan na, Luseng. Ha? Mabitlang nanang. Kasaritak ni nanapuring. Tanangin nyo ti panagsasauyo nana. Tapang madakas ti kastang ibagbagayo. Kat pudnumat ngamin ti bagbagak. Gapo iti suma na kinnan ko ang naggapo kada kayo. Si bakit ti tiyan ko. Kalutluto lang din mi kada kayo nana. Ang mga no da sa balya kinan nyo. Ti konamkit di. Manggagamot at talaga ti inam. Ginamudan nak. Saan na manggagamot ti inak nana? Manggagamod! Da kayo ang nakapila dito'y nga umay agpaagas kin ni bakit Luseng. Di yu patpatyan dayta. Tamang gagamod dayta bakit. Ay, pureng umay ka man. Mangibabayin ka nitan. Nagalas ti bagbagam. Di nakpakibiyangan karto. Di mo urayan nga ulodin ka ayawain. Kita ka man langan. Pasensyakan lari barawk. Siya akong tagkid daw iti dispensa kada kayo iti inam. Madlaw nga taguran ni nanapuring kada kami, tata. Jak amo no niya launa iti kaguran na kada kami. Katawan mo't madingar aramidon mi kan kuana, tata. Di kalaagbaig iti kastangar aramidon. Kitaab kat pimanaw ti daddo mga agpaagas ko makan lusay. Kat mayat ano kasta. Agruam day di alusing. Agpay suma ngamin namang gagamod. Saan tila ipagpabasol mao? Di siguro kinan mo ang nabangles ama si dati nagsakitan ti tiyan mao. Di kag sasaw iti kasta, ta mabalinda ka nga idaraw iti kasta nga aramidam. Idarumdak di darumdak. Sa anak amabutang, sangwak aida. Apaya kasta tilang am Glenda anak ko. Madinsamot ti bagbakim. Kayat mo takuyugan kang agpa-check up. Itaam man talangam, pumuspusyaw kan. Awan pa'y gaganay gayam. Saan na nanang? Madanaga nakiti kasta langam. Okay aklaan. Didak pa kadanagan. Ala, di ka pa'y lang arod sumrak iti trabahom. Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Nakalivak pa ilaang nanang. Ala nga rod, surutang amin ni tatang mo iyay bangkag. Damat linutok a pamigat kan pangal daw ditan. Agin anakalaang, tano di ka mabanog, wan. Wan, nanang. Madlaw mo ka diti anak talakay. Kasla darikrik naan na. Ngam di namot kayat ti agpa-check up. Anya nga tano padasan tangay pakita kan ni Lusay. Saanan, ang mga nukumaro ti rikrik naan na. Do di na kayat agpa-check up, di nilusing langan, ti pangipakitaan ta. Saan nga rudan? Mamatpati kamat iti dayjay alusing. Mangkagamod dayjay. Pilitin ta nga raw na mapanagpa-check up, taamangan no anya dayjayan. O anya, kumusta ti panagpa-check up yaw? Ay unay kamatan, Glenda. Asino ti amatisikog mo? Ha? Itay pa'y ladamdam agak. Ngam di kamat agsao apulos. Anya jay kunam. Masikaw ni Glenda. Wan, ay na masurunak gardo. Kasla kayat ko atong patungpaan ta anak mo. Apay anak ka. Asinaw ti amati si Kugmaw. Pakawanandak ko ma. Ngam, ada asawa tinakasikog kanya tatang. Ano na? Kat intarayan na kun. Sana na nagpakpakita kanyak. Anya. No kasta. Agpas ngay ka nga awan amata anak mo. Ay mangibabain ka, Glenda. Anya lang ti sawan dagiti tattao. Di ka nga minagan anad. Gatel a babae. Mahala, hostol po rin.
di ka nagsaoy ti makapasakay. Anya nga raw, ang naditan, aklunan tan atigasat ta anak mau. Sinalbag kit di dagita tao. Apay, asino ti kaapam? Dagita man nakibiyang akalugaran tayo Timuten anak tati tupi kuda. Gagangay na takapudpudutan pa'y ti pasamak. Di mo kadilatan ikas kaso idaba kayo. Ti panunutam kat ti anak ta. Awan mo't may tulong na gitakin ka. Makamumuten ay tibiyag na. Nagayatan na dayta. Ay katulungan talat ta anak takit nga ron. Kasi may nangruna kat masikaw. Kasaya talaga. Pagan anong atulungan ti garanggandyang a babae, saan ngagpampanunot? Nakapasngay kan anak ka. Ayan ni nanang ngay tatang. Aday di balay. Di na kaya ti umay dito ospital. Masadot ka daw. Ay, talaga kaguran ako ni nanang Amumutay ni nanang mau. Nangataw ti purwana. Luan niya ti pangedeng na isulatan. Paspasin siya amlatan ni nanang mau. Ay na, naglukmagmatan to'y apaw. No simurot kumamat ni nanang mau. Makita na kumamat. No kasano ti kinalungpo to'y apo kumay. Nakapangedeng akong tatang. Apaman ang makatanggadak, umadayo kami iti anak ko. Anya, papanan niyo kuma. Kan pangalaan niyo ti kwarta abus-busin niya o bilang laang. Nagpawit mo ti ama ti anak ko, tatang. Kan nagkariya di na baybayan ti anak na. Binulan ka no amang tid iti sustento na. Eket nasayat nga ron, ano kasta anak ka? Tapno saan to ngagbalin ang nakakaasi ti anak mau. Uwen nga rod, tatang. Kahit papanan niyo nga raw. Awan pa'y umno a lugar a papanan mi ngam ibagak tumot laang kada kayo. Anyabatan anak gringkor. Di pa yun makainanaan na saya ti tao. Ay, pasensya kayo nanang Diyak ngamin nakatimpla adagos iti gatas ni baby tamadama ti panaglabak itay. Aganak-anak kanto mga min, Glenda. Darasudos ka ngamin. Uray kuma, nubaro tinagpasikugam, tapno adda katulungam ang mga sikaso dita anak mo. Pasensya kayon ananang. Pasensya, makauma dengdenggan. Patuloy akong ti planok, tatang. Pumanaw kami ni anak ko. Apay ngay panaw mo ti apo kumikada kami anak ko. Diyak kaya't adumakkel ti anak ko akas di titrato ni nanang kada kami, tatang. Madlaw ngamin nakagurguran na ti anak ko. Ay na, jak manam mo ti dahi nga inam. Natangken ti puso na. Basol kumatkit di isa mawatak ni nanang. Itad ko ti address sa papanan mi iti anak ko, tatang. Tulungan na kami kano ti ama ti anak ko. Nakita anak ka. Di kan magsinublyan kan kuwana dan asawa na. Uwan, tatang. Nabayagan na nagsina kami. Kat awanan plano ka makisinublan kan kuana. Ne, apayakas lang na ulimag to'y balay. Itaman pa'y. Naimbag tadakan po rin. Apay, Cardo. Ayan dagiti agina. Kaslaawan da dito'y balay. Awanay, pimanawan na Glenda. Impanaw ng ti anak na. Inyadayunan ka na ta. Ha? Itataawanan tinatagari dito nagtibalay. Naragsak kamot nga taan. Maasol mo dahi tao. Dahi tantumat kamin kinangato ti pride mouth. Pinanawan na talakit nga rin ti anak ta. Ha? Malmaldayak di tao. Nasakit tinagam ka iti papanawan ti anak ta. Kan ti apo ko ta. Isadyak pa'y maturog di tao. Papanam ko ma.
Mapana kay kalkalapaw iji bangkag, tay jayak pa lang nga umyan. Anya, panawan nak ditoy. Una, makaamu kamot itibiyag mo dito yan Awanin kadkadwak dito'y balay. Unay matan. Nagrigat mat gayam ti agmaymaysa. Uray aklag kapsot tawan matan ka anas kung agluto iti kanak. Tagmaymaysa akmat ngaminan. Ay, anyan. Nagliday gayam ti awan kadkaduana. Anak ko, madlaw mo ka de. Kasla matawan matatao di tabalay da tata makardo. Ngun ngarot na. Nadamag ko apim manaw daglindan apaman anak kapas ngay. Ni matatakar daw. Agnanaad kanon iti kalapaw na iji bangkag da. No kasta agmay-maysa ni Puring dita. Ngun ana. Jak mo't makitkita nga minarumwar. Agin lalabasak man no bigat ta kasaritak tuman. Nakikitaan nyo Tamang pagsasawan na kayo manan. Saan mo't siguro, anak ko? Saanan nga agaw awid ni Cardo dito'y balay, kakalusing. Madlaw alikliklikan na. Tanumapanak ijay bangkag. Iranana ti mapanag sakati. Di nakasarsarita no agkita kami. Patiniglenda nga anak ko, kailiw kun. Ay, nagrigat gayam ti agmaymaysa, kaka. Ay, kaasi ka mo nga rod. Ano kasta, kakapuring? Agyamanak iti yumay mo dito'y balay, kakalusing. Wan, tanang yaga kiti meriendam. Di kagdanag, kalutluto day ta. Pakawanan na kumaa. Amo kasaan ama iparbang dagiti nasasaokan ka. Aklunak nga apal ko lang day chay. Taado ti matultulungam at tao. Idinto ta siya katawan. Ala, lipat mo day ta kaka. Agkaaruba ta. Isarumbang lang agsin na kita. Saan ta ko mga ginginura. Tamaditi kasta. No siyak matkit day awan gurakan ka. Si kalaang mat timang gurgura kanyak. Idi dayta. Saan itan kakalusing? Ay, aya. Mayat nga rodano kasta kakapuring. Ay, naragragsak mo lang ti agbyag. No awan imimpanam agura kan apal iti kaunggam, kaka. Wan, agpaisula unay dayta, kaka. Kardulakay, alamatan na. Agawid tan ijay balay. Nagrigat agmaymaysa. Pasensyakan puring. Malagip ko lang taya pukaw kan anak ta no daki jay. Isa dituyak pa lang kalapaw ngagnaid. Agsublikan ijay balay. Tadwa tamang birok iti pagnanaid ang naglenda. Pagsublik idan ijay balay. Kailiw kumatan ti apo ko. Ay, Alan, agawid tan lakay. Pangaasim. Nay, apay ngay. Nakalukat mato'y balay. Kat no inrikap kumot daytoy sakbay apim manawa kitay. amagan mo't no dalakastrak ngagtatakaw. Ay, sos. Atang! Ha! Nagagkilenda anak ko. Anak. Ay, Apay, nagapgapuan nyo. Iti kami pa amang ururay kada kayo. Nagkapo kami di bangkag anak kao. Ay naimbag ta naghawid kayaon. Ay, glenda anak ko. Agyaman nakta nagsubli kayon nga agina. Tsaka mo ti aramidak ngagmaymay sa dito'y. Kasla ak lamabagti. Nanang, Pakawanan na ko, maanak ko. Siyak tirason no apay apimanaw kayo iti apo ko me. di kay madanagan. Saan kayo ang ginura, nanang? Inya dayok lati anak ko, tadyak kaya tamay raman itigura yu kanyak. Anak ko, di mo ipampanaw ti apo ko me Pangaasim ko ma. Wen, nanang, kat agyaman nakmat. Tamaawat yun ti apo ko yu.
Sapay kumata din agtulukwan, Eman. Sapay kumatagpay sunga ay ayatan na. Anyat kayat mo nga aramida kaya mina. Tapno mapanag nagam ti kinapudnoking ka. Diyak ngamin maliklikan ti agdanag, Eman. Siyempre, gwapo ka. Kan kaub-ubing ampay. Amangan no isukat nakto iti ub-ubing ngam siya. Saan to mapasamak dahi tamina? Si kanti mauding ayat ko. Padala ko makwartak agad ikasar ka itan. Kat mabalintamot lata ti agkasar no kayat mo. Tauray siya kung ti aggastos para iti pagkasar ta. Ay, saan na? Manjang mo't amina. Diyak kayat ati asawa ag taggastos para iti kasar ko. Ti kayat ko, kat agtawad mismo kanyak ti mabusbos para iti dayta. Awan mo't dakas na. Mas naman diyak. Agurnungak. Tano makaurnungak, isunto ti panagkasarta. Kasano nga rod ang makaurnong ka kat awan mo't trabaho, Eman. Ha? Kat addan to biglaan ti dadating ti surte. Iso adi talaan mo, Mina. Mina, ni, nakarubwat akon. Agawid akon di lugar mi. Ay, agawid ka manan. Maikaw ak manan iti husto, Eman, hani. Di ka madanagan, tagsubliak tumanin. Inakla si kaswan di plano ka business ko. Tapadasag man tag business. Malangarod, good luck, Eman. Oh, ato yan ti kwartam. Inayon ko matditan ti ko nam apagpuunam iti business. Ay na, agyaman ak, Mina. I love you. I love you too, Eman. Adda akon, ligaya may love. Oh, agyamanak. Kunaklakit dinudikan umay, tadi mo sungsumbatan ti awag ko. Nag-reply ak matititiksking ka. Saan? Ay, diyak pa'y nabasa. Inlanad ko ijay nga umaya kita. Diyan kami masungbatang ti awag mo. Tagparikot man rin ti signal ti cellphone ko. Diyak amo no signal ti problema. Wano to'y cellphone ko. Ay, ala, sumrak ka nga rodan, Eman, my love. Agyaman ak, my love. Mabisina ka. Anyat si Dam, my love. Ay, diyak nakaluto, my love. Ay, ngam agluto ak labiit, wine. Mabayang nga orayin, ligaya. Agpa-deliver ka langan, tamabibiit. Sige. Mabait lang nga ron tala ag ti cellphone ko. Inta man nag-shopping lang. Makashop-shopping ah. Awam pa'y matay pensyon ko, my love. Inton maminsan pa'y labigat siguro. Apay, awan karga tay bangkom ay my love. Adamat kit de. O di mangirwarta. Tay supay la teramaten tang ag-shopping, my love. Makashop-shopping ang ngamin. Sige, rumwarta nga rod ita, my love. Ligaya, my love. Agreeing ka. Ligaya. Apay, Eman. Agbiyahe akong tagawid akon. Ur-urahin dakdagiti dadakkel ko. Adda ka no aramida kaya balay. Anya, kunak nagbayag ka pa'y dito'y balay. Inton maminsanan. Adda pa'y aramida kaya balay mi, my love. Nalangarod, nagsapa pa'y mat. Parbangon pa'y laang. Wen, tanarigat agbiyahe no aldaw. Taado ti pasaheros. Malangarod, tay kwartam nga ay amangan no nalipatam. Saan? Adda di ti wallet ko. Sige, my love. Patuloy akong. Agsubliak to manayin. I love you. I love you too, my love. Adda ka ni man. Naggagapon man ay. Nagturturugam iti manungal daw. Ay, rumuwarak mo't lang data. Yag ko lang nagito'y sinap-shopping ko. Ne, nagaduman ta ginagatang mo. Nangalamit sa kwartam. Intada. Sino? Dagitay dua ano ubiyam ahut-hut-hutam. Agtal na kay man tatang. Tilay bagbagayo. Hut-hut-huta kaya. Saan mo? Isuda mo't tikusa amang tadi ti kwarta kanya. Agdaw-dawa ta kaya. Saan ko nga ugali ti kasta? Sandi nga mo ti kasta nga aramida manak ka. Nagtrabaho ka kiting.
Tapos damo makuna kwartam. San arasaya ti kasta? Kukwartam dagiti nobyam. Pinaggidan mo pa'y ngarod ida. May salaang ati nobyam. Di mo paglulukwan ida. Padak pa'y ngarod ida a senior citizen. Kasi damay. Oray ba bakit da ata pensyonada da mo tatang? Kundi da ammo a pinaggidan ko ida. Taagin nagdayo ti lugar da. Agduma ang lugar ti ayandang. Oray bay! Amin nga arabid. Anda supapak na anak ko. No nasaya at arabid mo. Nasaya at tumatyapitam. No kastasan ang nasaya at arabidam. Namnamam tumat nga raw. Titakas nga pitam anak ko. Abay, di ka mabutay nga makarma. Awan day ta karma-karma kanyak natang. Panunot lang ti tao day ta. Naimbag ka pa insan eman. Urewan trabaho nga madlaw ang match money kalata. Ang amda kami nga ha? Ngumis-ngisit kami ni ti katatrabaho. Nga mawampaylat aasinson mimag. Ano siya? Diyak kaya't aparigatan ti bagik ngagtrabaho. Naimbag kan ka nga, tadamang mang to di ti kwarta kan ka insan. Pensyonadan sa dagiti kaya nayat mo. Wen, diyak daw dawatan ni dansan. Isuda tagdisdisnudo amang mangtid iti kwarta kanya. Ang pudno ayangay ayatam dagi siya insan. Ay na, pinagidan mo mutan ti dua pensyonada. Isuda ti mga ayat kanyak insan. Isuda tagpatpatay unay kanyak. Narigat tagpapaidam. No kayat dak ngayatin, nawaya dalat ta. Ta narigat a papaidaman niya aya. Ta amangan no agpasugnod insan. Kat, si kangay. Apay, awan bak na ngagdatong kang ka. Awam mo? Napili kan sa ngamin. Uray lakay ditan basta da kwartana. Uray saan mo ngay ayatin, basta nabsog ti bulsana, alaki day. Manjak mo tayo insan. Di kayat ko, no makin na yata, tayo talaga ngay ayatag mo't Diyak kayat ti mapilpilitan laang. Ay na insan, practical ti biyang itan. Bay-bay amon ta ayat-ayat, basta saan kang agbising. Nakarumbuat ka man ay iman, papanam. Naibos ti kwarta akong tatang, iso arumwara. Naibos ti kwartam kahit mapan ka man agdawat ka nagijay pensyonada ano biyam. Ilay pagbagayo mo tatang. Kukwarta ak idaya. Isudat ag disdisnudo amang mangtid di kwarta kanya. Diyak mo't ida pilpilitan. Di ka lagbay ni tikastagar arabidan. Imbes nagtrabaho ka kitay. Kita dahil mo kin aldaw akasinsin mo. Nagabrodan. Tanaumadan nga istambay dito lugar tayo. Nakapanunod dan. Siga ngay, kaano ang mauma ka nga istambay? Apay ay pilitin ang agtrabaho tatang. Kaya't yu aya amarigata na. Di kay kagyaman ta na may tibiyag to anak kayo. Uy taadadam na maam amang mangtid iti kwartam. Uray ko man umay salang tinubyam. Saan ta pinaggidan mo matidwa anubya? Nagalas nga rabit yung kasta. Habay di ka mabutay ang makarma. At day takay man datang. Day tamang karkarma at ibagbagayon. Mapanak man lang No kasta, imawar manan ni insan manan ang kal. Wala. Kalpasan man ti sumagmamanungal daw sa agawid day. Mapan man agsak doon Agsakdo nga? Agsak doon ti kwartana. Di lagbay na ya kasinsin mo. Agdinamag ti kinahot-hot na. Di mo tugtuladan dya insan mo kanakan. Saan nagaputan na pintas ka kit paggigidan mo tinobyaw basta ado ti kwartana. Saan alas saya ti kasta? Saan ko ang marami ti kasta angkal? Jakmut kaya ti manggundawa iti sabali at tao Day bagkapay, tabapanunot mo ti kasta. Diya kasinsin mo, awan. Diya'y labagbagi na ti pampanunutan na. Gaputag gwapo, gundawayan na mo tayo, nagit agrayo king kwa na. Magibabay na jay. Nagbayag nga inururay ka, Eman. Kunam talual daw mula ijay lugar yo. Pasensya kan, minahani. Na ospital ngamin ni tatang ko.
Kimaro ti sigot arikrik-naan na. Anya, kat kumustan? Kas jay lata, medyo pimipyamag din. Gam adda pa ila iti ospital. Asino nga'y tinangbantay kan kuan na? Awan agsublyak mo't ladagos. Ngam oray ton bigatan. Ay, problema nga ron. Tawan aramatel na iti ospital. Naibos mo ti kwarta. Ha? O sige, taykan kanto no agawit ka, eman hani. Oh, bababay na ken ka na kani. Kanayon na nga ikan iti kwarta. Idintuta siya. Awang pa'y mait-itit kuking ka. Di ka di agbabain. No adda ka sa pulam, ibagamlaeng. Ikan ka, basta adda. Ay na, agyaman ang ron amin na hani. Nagsingpot ka talaga. Daytati na kaya takunagin ka. Nakasingsingpot ka. I love you. I love you, Eman. Ay, Di, nalampung ka manan. Intanto agpapukis no bigat. Papukisan ka manan, hani. sikate makam mo, hani. Adda ako, ligaya my love. Oh, Eman, I miss you. Naimagmantay-may ka. Ala, umay ka. Agyaman akong my love. Wow! At dati maar ka. Bagong gupit ka, mat. Uuwan man. Talaga nga impukisak ti umay ko dito balay mo, my love. Agad kasano, umyan kan dito'y iti makabulan. Ay, saan ang mabalin, my love? Ngamin, aday di ospital ni tatang ko. Awan mang bantay kang kwa na. Kimaro ngamin ti sakit na. Iso nga intaray ko manan iji ospital. Anya, no kasta, saan kang agbayag dito'y balay? Saan pa'y laang love? Sabay ko matamaawatam. Agawid akmat lain ton bigat. Ano kayat mo, sumuro taktap na dakadwa mamang asikasukan ni tatang mo? Ay, saanan, my love? Diyak kaya't amabanog ka iti biyahe. Sana bale? Tanong mairwar ko ni tatang iti ospital. Agsublyak adagos dito. Ay, sige nga, Rod. Orayan ka, ha? Uy, basta na pagbayad ko iti ospital, Tani, inakpag diskitar iti kwarta. Nagrigat mo tagpiro kiti kwarta. Bay anta ikan ka, Eman. Manote ka sa pulam. Hoy, Eman! Agring ka! Aldaway! Nabarbartik ka si Mangpay ti dirabay. Nagapgapam. Kastalatan ti aramid mo. Agpukaw kayo ti manungal daw dito balay. Kalpasan na, sumangpit ka na bartek. Mayat ti biyag mo. Kastamlat ta, naging galumakay ka. Pantay ta. Sang ribaw tatang. Kor tayo. Tapno agulimag kayo. Makarengreng kayo nga. Ay, yakpagan ano ti kwarta nagtao di titakas. Oray awan makukwartak. Basta awan pakabasbasulak. Agintiti kayo pailangan mo tatang. Awan lang aron makukwarta yun. Kasta paila ti bagayo. Kadagbay subay. Abay, may rusok mo nga igatang iti kanam. Tinaggapo iti kalukwan. Panawandak dito yun. No, awan na sayat ng bagayo. Maturog akbay. Hello, Mina. Nakaawag ka, mat? Eman, honey. Kaano nga umay ka dito'y balay? Taikuyog ka iti maangay arayon yun, me. Ay, masadutak, Mina. Awan isem ko nga umat-atindar iti kakasta. Nagboring. Kaya't ka nga ron mo't ayam-am mo ka dagiti kakabagya. Product mo't amang yam-amukan ka, ha? Pasensyakan, Mina. Diyak umay ha talaga. Intong maminsan langin. Ay, sayang. Kunak no maikuyog ka. Pasensyakan, honey. Sabay ko mata saan nakakagura. Niligaya tumawag. Hello, Ligaya? Nakaawag ka, mat? Hello, Eman, my love. Kaya't mo ti sumurot kanya. At papananta. Sa tino? Agpasyar tayo jay lugar dagiti kakabagyak. Asidag iti beach day jay. Intanto agdi ko si jay bye-bye. Kano? Inton maminsan na bigat.
Ikuyog ka, tada mo, Lijay. Intanto shopping. Sige. Agluwasak nga ro doon inton bigat. Love. Ni, nagadumot ti tao dito'y ligaya. At nakadipaskan dito'y. Awan ngam reunion may ngagkakabagyan. Anya? No kasta? Reunion, ti mayanta dito'y. Kunak man magpasyar lang. Di ka madanagan. Tanumalpas ti reunion. Mapantan to ijay mall. Asi naglaang dito iti mall. Kan intanto agdigo si jay bye-bye. Ha? Sapay makaboring ti umatindar iti kastoy. Umay kakit din tayam amo ka kadagiti kakabagyak. Ita kami lang manan nga kikita kat. Ay, agbilib da laki di kanyak. No maamuan da nga dagwapaw. Kaan ka ubingan na nobyok. Ligaya, kapidwa! Kumusta? Ay na, Mina! Ibag tayo may kaita reunion tayo kapidwa. Kamusta ka man? May na. Apay nga ta dito'y namina. Ilangad ko ti kalugong ko ito rubak. Aywan, yam amok tinobyok kan ka. My love, di muling dan tarupam Ikatamta kalugong ngayon lingad mo di tarupam. Ha? Eman? Ne, ama mong tinobyok kapidwa. Anya nobyo asasawam ligaya. Katno siyak ti akin nobyo kini Eman. Ha? Ne. Anya ka din day tangay bagbagam. Anya nobyo sasawam. Ay, di ta kayon. Ay, Eman! Eman! Ang subli ka ditoy! Eman! Pumanaw ako. Sakbay ang pagaramitan na kitidakas. Diyos ke, diyak laing pagaraw. Agkapagyan damot gaya madwa. Mumalaman. Ngumawan pa ilat mauray ko pagluganak ang agawin. Diyak mo't amo na niya ti pagluganak namin. Kasano da itong yan? Medyo adayon ti pinagnak manipod ijayan damina kin ligaya. Masapo lang may taraya kita. Sinaha akong dagi niya bakit? Di ako nagpakpakita ka nakwata. Siga dito kang sana kakadwa. Diyos ko. O patalalaki. Madlawa na kainom da. Kurso na dahan daksamot na kita. Itan mo ti kwartam, kanselban mo. No di mo kayat, ang mapingasan talapayag mo. Ay, awan kwarta. Awan cellphone ko. Atay wandak. Lumaban ka? Ha? Dito ngayon. Ibatanda. Lumaban ka gaya, ma. Apay ang pinarusukan dak. Apay ko. Anak, bugbugan tayong katwa. Ikan tayo di pagnakman na tanatangkin ti ulo na. Tatang, marigatan ang agkote. Nasakit entero maging. Ay na, napnapan na mga minaya. Naimbag ng tulong ken ka nang itaray dito ospital. Tatang, jaksamat makapagnan. Kung ako numatay akon. Nakaraw, tipan nakabugbog mo. Kit adda nakaibaga, ada tiliwan dagiti ng bugbugin ka. Awanan bain lagi jay. Palungsot ko dahil niya pagbalunan, tatang. Madi, talaga. Ay na, di mo pilitan kimagna. Tamadipay, baraw. Tatang, papay nakaruwara kon ija ospital. Yung marigatan akpay matamag na. Wayne, tato ka nung amin ti injurem. At dapat ka nung injure iti durem. Isro ang materapi ka. Tatang, diyak kaya tagbali na baldado.
Apay, gusto iti nagtungpalan. Nala, di ka nagsagit. Tinasayat ka ramidam. Pagpapawiyam, dagiti nagbasulam anak ka. Kitagkid daw kay titulong ti Diyos. Kay sulang ti makatulong ken ka. Buyogam iti kararag ti panagagas mo, anak ka. Uwan tatang, diyan kaya tagbali na baldado. Kaya't ko ti agimbag, tatang. Adto ti gatang iti bagas yun, nanang. Ay na, agyaman naklaon ay dali anak ko. Day takot ti kay-kayat ko kun ka. Nalaka ka kasarsarita. Kat, kumusta nga iti panagadal ni Miling? Okay lang, mat. Dandan ni aktor pusan. Nangangato dagiti grado na sika. Ay, mayat nga rod ano kasta. Tapno saan nasayang ti kwarta abus-bus-busen na. Ay katun di ka madanagan tanalaing ni ading mo. Iso arumbang la pagkatalam. Kat, kasta mata talaga tararamidak, nanang. Palagiplaan Ay, nay, di ka pa'y makias asawa Aging gasan na makaturpos di kapsat mo anak ka. Ay, anya pa'y ngay. Wanan awam mabalin ko tatimot kayat yu ti masursurot. Anya nga ti plano. Kaano nga kalay sa ta? Ay, aguray pa'y Ignacio. Aginggat kaano nga agurayak ngay. Adamat nun urnong ko para iti kalay sa nga arapaap ta. No agturpos ni Miling iti kolehiyo, mabalintan kasar. Kasta nga ti saritaan mi kaninanang. San abali, makatawin laangan ti urayan, agturposan ti kabsat ko. Ay, ala. Awan maaramidak no kasta ti kuram. Kapilitan nga agurayak Ay, agyaman nak tamaawatan nak, Ignacio. Agturpusan ni Miling intun umayabulan anak ka. Ay, wan nga rod, ay na, kamaudyanan na tatang. Anyat plano yu kun ni Ignacio nga ay. Agkasar kayo kaday, kalpasan ti graduation jay aday. Kasta titulagan mi kaninanang, tatang. Nasayat nga raw no kasta tapno makapagsimpa kayaw. Wan nabayag matpiman na nagururay di tao. Wen nga raw. Agasam nga data sakripisyo na para ken ka anak ka. Mariknak nga rod anapod nun ni Ignacio kanyak tatang. Awanan makunak itinobyom. Talaga amay kari ni Ignacio para ken ka. Kaya't kulauna ay para ken ka anak ka. Maragsakan nakparakan kamiling anak ka. Nilaangan Jimmy na tisaan pa'y nagturpos. Ay, wan. Asino gayam timang padal ka ni Jimmy na nanang. Da kayo akin manang mo adalay. Awan pa'y matrabaho nanang. Agboard examak pa'y Awan parikot dita. Nawan pa'y trabaho. At damo ni manang yu dali. Saan abalay? Tadda na talgad at trabaho na. Dahil lang ano kunadang agkasardan ka ni Manong Ignacio. Ay makauray day ta kasar-kasar. Ano sa ni Ignacio ti aguray Iso ka ti magdadaal iti arapaap kon para kada kayo nga anak ka. Saan na mabalay? Nang agkasar kami ni Tinobyo. Nagkuna mabalin yun ti agkasar. Da kami tinagdesisyon nga agkasar kami. Ay saan na mabalay? Ni, apay ngay, nagturpos mo ni Miling. Una, ngam saan pa'y mat nagturpos ni Jimina? Ha? Sika, tinamnamaak amang paadal kan kuana. Iso apang nga asing matadi ka pa'y makias asawa. Apay no ni Miling matantimang paadal ka ni Jimina, nanang. Awan pa'y nga rod trabaho na. Kita umasaan pa'y nag-board exam. Nanang. Sana balay, taubing ka pa'y. Makauray day takasan. Imayak, takayat ko ti makisarita iti personal ka na kayo na. May papanitian niya ti umay mo ibaga. May papaniti plano mi kandali apa nagkasar na. Ne, dagulit ka matan niya. Panubusan da kami kuman kanidali ngagkasar na. Apay, saan nga imbaga ni dali kan ka, timbaga kan kwa na?
Mabalin na tamat at tulungan na dagiti kakabsat na kalpasan ti kalay sami. Ay di kagapura. Manula ang matitawan nyo. Kun maysa, no agkasar kayo kandali, gastos tumananday ta. Nana, No imbagak nga aguray pay. Tulungan na pa ya, dagiti kakabsat na. Di yu ipapili, ti kay kayat yaw. kasanungay dali. Saan mo't akayat ni nanang mo nga kasarta? Makapasuron man ni nanang. Ibabawi naman ang tisaritaan mi. Anya ngay nga rod. Pagadalam latan ani Jimina. Agurayak man iti mano atawal. Okay lang kadikan ka. Wanan ni nanang mumatan tinang ibaga. No kontraek. Amangan no kunaan na anaalas ti ugali. Amangan no guraan na. Narigatan. Ay, nala. Bayam. Tanong turpos ni Jimina. Agkasartan ton. Matanagan lang dali. Kasanon no makaturpos ni Jimina. Kat saan lata akayat ni nanang mo nga kasarta? Uray kontraan na ta. Uray babawi naman ang tisaritaan mi. Sigurado ka matuloy ang ti kasarta. Namin anumot na nanay-tantanday ta kalay sa. Sigurado ka ha? Wan, Ignacio. Tulagan is tulagan. Di oray guraan na kun ni nanang no bilang lapdan naktumanan. Umadanay, di pa nagturpos ni Jimina nga anak ta, bakit? Un nga raw, naimbaglakit din ta nagagat damot payman nga giskwela. Kan naimbag ko nam ata danidali amang tultulong kadagita di na. Ay napagrebangan na day ta isukat nga raw tinaon na. Tanay, nakurapay ta mo ngamin. At damot ngamin sadsadot mo. Ada sadsadot nga. Amumay nga awan dagaso kaya isa ang makitang tangdanak laang. Makapasakit kamot nga agsasaaw. Uray nakurapay tayo no alisto ka kumanga agbirok iti kwarta. Bumaknang tayo. Ay, jak amukin ka. Nakias asawa ka pa'y langarod kanyak. No kastamot lang ti kanayon nga ibagam. Jay baknang kumangamen ti nakiasawa amiday. Day tanto mo ngamin kinagwapong tinakaulawak idikon ka. Iso ajak pinili jay baknang anagarom kanyak iday. May mayat gayam at talaga no bulsa ti pilyon ang makiasawa saan arupa. Kamaw dyanan na. Nakaturpusan ni Jimina, nanang. Wan, ngam di mo pa'y mabalin ti makiasawa dali. Ha? Ay, sana ya tulagan tayo kat mabalin kung ti makiasawa nagturpos ni Jimina. Baybay ang payladay ta atulagan tani. Kita man ti balay apag nanaudan tayo. Ha? Apay, di ka maasyan kada kami kantatang mau? Awan makukwarta me. Awan pagpatarimaan mi dito'y balay tayo. Ay, da Jimina kan miling matan ati makamo amang patarimaan iti balay tayo. Naginggat ka ano nga rod nga guray kami. Amangan numatay kami kat saan pa'y anay patarimaan ti balay. Katurturpos pa'y lang amin ni Jimina. Kanimo miling at da kanuyur urnungan na. Diyak amu ano anya tigatangan na. Naimbagkan ka tawan tiyur urnungam. Kinsaan ka naimot. Iso apang nga asim. Di ka pa'y lamaki asawa anak ko. Apay mo't akasta bakit? Noon niya tinagtulagan niyo ko ni Dalay. Di mo kumamot ibabawi Di mo makita to'y balay aya, Oscar. Marmarga ayon. Saan mo na responsibilidad ni Dali ti mga ipatarimaan iti balay tayo Uray ata nasingpot kung saan anaimaw. Dakkel tinaitulong ni Dali kadata. Isa panawon mo tapno aramidan na dagiti bana gamang paragsakken kwa na. Dagiti plano na para iti biyag na. Nalaman nga raw, gumatang kay ti materyales, tapno matarimaanin ti balay tayo. Pangalaak ko may ti kwartak ngay. Amumad asimuro ti rayumak. Sa anak-anak kapurliya ti manungaal daw. Sumanao ka. Awan mo nga rod may tulong mo. Mabalin pa'y Marta pag naudan ti balay tayo. Apay nga min nga ipilit mo nga ipatarimaan kat mabalin pa'y Marta. Ay basta,
Kaya't kumot kuma atay presentable apag naudan, tapno mayat matibuyan na. Naliday ka mait, anak ko. Makapaliday tumot ni nanang tatang. No siyak nga amam, okay laeng nagkasar kayon kan Ignacio. Suportaran kayaw ita niya man na plano yaw. Mano atawin matpiman na nagururay ni Ignacio. Ay, wen nga rod Mapmapanan titawin. Sana mabali na ti pamilya tayo latan ti eper priority. Amaw nga da plano yu tinobyaw. Kat saan ko alaplan na ita anak. Agkasar kayo kidain. Ang mga nuguraan nak ni nanang. Bayam agumora. Sana mabali na ti kayat na ti masursura. Aglablabas mo tang no daduma. Demanding launay na diyang inayaw. Ala, tulagan tayo ti kasaryaw. Di tayo ibagbaga kanina lang yaw. Siya, ti makaamaw anak ka. Nakita yung ka din dayto, nanang. Anya dayta. Invitation card para iti umadanin akalay sa dama ng dali kan Manong Ignacio. Anya, makiasawa ni manang mo. Di yung amo, nanang. Na, diyak amo ti may papaniti dayta. Talaga amot na diyak kabsat mo natangken ti ulo na. Kunak matasan pa'y ang makiasawa. Kanapa'y adidem pakata kanyak. Nagalas ti aramid da. Nagkuna ang makikalay sa nidale. Apay, tinulag yaw ti kasardadak da kayo. Didak inramramanan. Desisyon da dayta nga gayan ayat. Awan karbe nga mamanglap pa di ti kayat ng aramidain. Sika ayat ang gastos. Saan may... Saan nga rod amapalin? Tasaan pa'y anay patarima ang balay. Apay, di ka makawawat. Ay, Puska. napangaasiman ko rin. Di kagbalay na kontrabida ti dayta. Mangibabain ti kastang augalay. Di ka lagbain. Bumakitain jay anak mau. Kasanaw ang makaanak iti adaw. No kanayon mo alapdan ang makiasawa. Di ka agbalay naman naging bubukaod. Panunutem kumamaw ti masakbayan jay anak ta. Nakamisuot ka manan bakay. Alangan mo't nga umisumakat sa anak nga rod anaragsak. Kasar ti anak ta ita. Umisim ka mo ituray pikay. Tapno sana nakababayin ka da Ignacio kan kada abalayan. Kasano ko maamakaisam da tao. Kat masurunak nga rod. Tunggal makikitak ti panagrup-rupa da iti nga Ignacio. Apay aya akaguram ti manugang takot nagsingpay. Wen ata dinadaul na ti plano. Agraman ti balay. Saanon anay patarimaan ni dali. Tagapuramot na diya tao. Kahit manumot na natawan nga inururay na ti anak ta. Ay basta, kakurkurak na diya lalaki. Isot dimteng ariribok iti pamilya tayo. Anyat kuko ang ngay kuray. Di ka umay aya. Ijay, Itayan ti apu ko ta Nakapas ngayon ni dalay. Inta kitaan ti apu ko ta. pagan anok ti umay. Di mo kaya na makita ti apu kaom? Ang mga numadadal ti aldaw ko, numakitak ti panagrup-rupa da diya nga Ignacio. Si kakit di mo't bakit? Adan apu ko tangam kasta kapailaan. Ag-move on ka ka din. Masurunak nga rod iti manugang ta. Numapan ka laeng. Ninanang ngay tatang. Di naman kaya ti umay. Apay ka no? Di na ka di kaya ta makita ti apu ko na? Jak amaw ka ninanang yaw. Kasla panunot ti ubeng ti panagpampanunot na. Aging ga ita, saan pala nakamubaw no ti panagkasaryon ka ni dalay. Di na pala maaklaon. Anya? Ay ang baybayan yaw. Di yung ikaskasaw jay inayaw. Tapat siya ka makaamiris tumutlaang na jay. Hapay anarabyan ka. Anya kumaita no narabyanak. Awan mo trabaho. Anya ti idar arami jo ijay aya. Adua.
nagbanding kami kada Ignacio. Anya, Nagluto ni Dali itinaimas ang nagsasangwan may. Nanganak pa isakbay ang nagawid kahit asino nga iti karuprupa ti apo ko ta. Ni tatang namad. Naimbaglangan tajak napan. Sigurado ang madadal ti aldaw ko no makita ani Ignacio ti karuprupa na. Anya ti ekspektarem nga ay. Natural ani Ignacio ti karuprupa na. Tay sukat nga rod ti amana. Alangan na di karuba na ti karuprupa na. Ay, agtal na ka! Sa anak ang makirabrabakan ka, Oscar. Awan mood ko. Tang, yagmi mampay ti apo ko yo. Da kayo kumapay lang ti makamo ang mga waawir. Sumrak kami ni ti trabaho ming agasawa. Wey, awan pagdanagan niyaw ta saan mi abaybay an ti apo may anak kao. Ninanang ngay, ayan na. Aday di kusina, madama ti luto na. Malangaron. Patuluyan min. Pakibagayon tulatan ka ni nanang. Pumanag na ka rin. Lumanabas ka dito nagtugawan may iti apo ko ta. Apay, dakas ay ati magnakan lumabas. Umapapal ka anya. Ha, agindidi ka pala nga men. Amok to, matla kayat mo nga awiran ti apo ko ta. Anya ko mati apalak nga. Kita umakit mayat ti isem ti apo taken ka. Kaya't namay ti makiay ayam ken ka. O baemot kami na. Oh, ato, alam ti apo ko ta. Ay, Manjak, karuprupa mo't di amana. ay, nagloko kan. Apo kom da ito. Di ka man nagkasta-kasta. Kas kalabag type. Wano agkabaw kan, iso kasta ka. Ay, agtal na ka, Oscar. Limpyo amok ti bagbaga kan araramida. Si kasiguro at agkapawag. Happy birthday, nanang. Happy birthday, nanang. Nay, anyat pits na itaya. Ayun, birthday mo't gayam ita. Nay, apay nga, analipatan nyo ti kasangay yun, nanang. Aywan, atoy, regalo ka na kayo. Alan, awatan yun. Regalo ni Ignacio dayta. Tano siya, awan regalo kada kayo. Anya, ay kat, agyaman ak nga rod. Anang, nay, apay ngagsangsangit kami lang. Jay asawa ka, kinabilnak manan. Nagapa kami, iswapim manaw ako ni Jabalayda. Anya, ay agram day tatawa. Sinaam gaminan, idarum mo no iso. Jak idaruman, basta sinakon. Malah makamu ka nga raw. Uwan, panawa mo. Awanan ba inday dyan nga asawam? Napanan ni Milaing. Nagawid manin ijay balayda. Inawagan la dyan asawa na. Napanmutan. Kunak man no sinaanan. Sinublian naman agpatpatinggan sa mula iti sa o dyan anak mo. Awan mo't mataktakderan na sa una. Oh, adaawag mo. Ni Jimena mo. Anyaman nga tantibaga da ito yung anak ta. Ni, anyat sangsangitan nyo, nanang. Dagijay antim awan pa'y umno anak ki asawaan damot. No saan nga artag babayro. Kadayon da nga agapa. Pasaray kabilin da pa yun dagijay antim anak ko. Ala, apay ngay. Idarumdaan no kasta teraramidan da. Di da nga rod maiturod nga idarom dagiti asawa da. Agsina da, inton kwan, agsinublian da. Anya. Tagpapastos pa'y dagijay nakiasawaan da. Awan respeto da kada kami kan tatagyo. Kastaya. Naimbag pa'y kini Ignacio nga asawa am tawan problema kan ko anak ko. Ay, day tamat nga rin ti pagyamyaman anak nanang. Ngamin nasingpot ni Ignacio. Awan apulos ti makunakan ko na. Wan nga rod, madlaw asaan kang agkun konsumisyon iti asawam, tanagmayat ti auram.
Kasla imubing ka pa'y anak ki asawa. Ad-adapin mintas ka. Saan akas ka dagijay kakabsat mo? Kasla bakbaketandan nga adayong amsika. Tamais stress da ngamin akanayong. Kasla bakbaklayan dan ti sangalubungan gapoy tinakaro a problema da. Nanay, adda sobra materialis si balay. Ipabunag kunto dito balay yaw, tao sa rin yaw. Apay, nalpasan aya je balayaw. Una na. Patarimaan yun to'y balay yaw. Ta sayang dagi dya ang materialis. Adupay dagi dya. Ket naddan to agkurang, ibagayo lang, tagatangan mi para kada kayo. Kinda kami ti manangdan iti agtrabaho. Ha, ay na, nagsaya atin baro. Nagsingput kagayam at alaga. Ay mababain akin kan. Suri no pinakitaan ka iti saan anasaya at iti kalabos baro. Awan na dyan nanang. Lipatin yun na ita. Awan mo't sakit tinagam ko kada kayo. Agyaman at alaga baro.